Ua Vaajtswv tsaug ib zag ntxiv, es Vaajtswv coj peb rov qaab tuaj sib ntsib dlua hab nyob rua huv lug Vaajtswv lub tuam tsev, los yog nyob rua saum fuab cua peb ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv hlub peb tshwj xeeb, Vaajtswv hlub tuab neeg nplaj teb, Tswv Yexus tsi tau rov qaab lug. Nub no ca peb lug nyob rua huv phoo ntawv Mathais tshooj 8 nqe 18. Niam Lauj muab koj lub foos ua kom txhob nrov nrov na yom, es peb txhaj tsi nrov nrov rau huv. Los yog tshuav ib tug hab, tug hu ua Mim Lis muab koj lub xuv tooj kaw ua tsaug, es peb yuav lug nyob rau huv Vaajtswv txuj lug saib yug puas yog tug xaav nrug Tswv Yexus moog kuam kawg, los yug yog tug kws thaum Tswv Yexus lug ntawd yug ntsib ib plag Tswv Yexus dlhau tes yug thim rov qaab, los yug yog tug kws tseem yuav lug moog caum Tswv Yexus qaab. Peb lug nyob rua tshooj 8 nqe 18 saib nwg qha le caag rua peb yom. Qheb yug lub sab lub plawv, tog noog txais yuav. Thaum Yexus pum muaj tuab neeg coob coob nyob puag ncig nwg, Yexus txawm has rua cov thwj tim has tas, Ca le moog rua nraag hav txwv tim ub. Muaj ib tug xib fwb qha Vaajtswv txuj kev cai tuaj cuag Yexus hab has tas, Xib fwb, kuv yuav nrug koj moog, txawm yog koj yuav moog qhov twg los kuv yuav nrug koj moog. Yexus teb tug ntawd has tas, Txawm yog maas los muaj qhov chaw, maas los muaj qhov nkaum, hab noog los muaj zeg, tab sis tuab neeg leej tub tsi muaj chaw pw. Nub no peb paub has tas lub sij hawm ntawd thaum Tswv Yexus tseem yau, nwg nrug nam hab txiv nyob, paab nwg txiv txuj kev khwv noj khwv haus. Tab sis lub hom phaj Tswv Yexus lug rua lub nplaj teb tsi yog qhov ntawd. Lub sij hawm ntawd tsi zoo le naj nub nua. Moog twg los yuav caij dlaav hlau, yuav nyob tsheb, yuav caij mus tus, caij xes, caij lub teem. Lub sij hawm ntawd peb tsi paub puab puas muaj khau rau. Tswv Yexus, thaum lub sij hawm ntawd Tswv Yexus moog moog lug lug rua ub rua nuav, Tswv Yexus tsi su tsi pw. Tswv Yexus puas muaj ib lub tsev has tas lub nuav yog kuv lub, kuv moog ob peb nub kuv yuav rov qaab lug huv kuv tsev? Lub sij hawm ntawd, cov kws yog Tswv Yexus tsev neeg cov phooj ywg, yog cov kws ua lawv le Tswv Yexus qha xwb. Tug xib fwb nuav nwg thov caum Tswv Yexus qaab, Tswv Yexus txha qha le ntawd rua nwg. Nub nuav peb has tas peb yuav caum Tswv Yexus qaab, yuav moog kuam txug Tswv Yexus lub chaw nyob, yuav moog kuam txug Tswv Yexus lub teb chaws, yuav moog kuam txug tej vaaj tej tsev tej chaw kws Tswv Yexus moog npaaj rua kuv, npaaj rua koj, npaaj rua tuab neeg nplaj teb moog nyob. Peb npaaj sab, npaaj peb tug kheej yuav moog nyob Vaajtswv lub teb chaws. Peb puas nyob rua huv Tswv Yexus? Peb puas caum Tswv Yexus tag tag? Peb puas pum Tswv Yexus qaab? Tswv Yexus ua dlej num tsi su, ua yoo tshaib tsi tau noj. Lub sij hawm ntawd Tswv Yexus yeej paub Tswv Yexus lub sij hawm lug yuav txug lawm. Yog peb yuav muab xaav, ces Tswv Yexus nyuaj sab rau tuab neeg nplaj teb, nyuaj sab rau lub nplaj teb hov ntawm nuav, nyuaj sab tsaam Tswv Yexus qha tsis txhij tsis txhua es nwg lub sij hawm lug txug lawm. Tswv Yexus yeej paub, txhua yaam yuav tshwm Tswv Yexus paub kawg. Yog le ntawd Tswv Yexus txhaj le xaiv 12 leeg. Tswv Yexus ib leeg xwb yuav qha txuj moo zoo tsis thoob rau lub nplaj teb os. Muaj coob tug yuav caum tsis tau Tswv Yexus qaab. Muaj coob tug yuav tsis muaj feem muaj tug mus nyob tej vaaj tej tsev kws Tswv Yexus mus tu ca tog tuab neeg nplaj teb. Es txhaj le xaiv 12 tug hov nrug nws ua dlej ua num ua ke, moog rau ub rau nuav. Nub nuav peb puas xaav nrug Tswv Yexus mus tag tag? Tswv Yexus nwg yog ntsuj plig, nwg tsis yog nqaj tawv le kuv hab koj, nwg nyob tau txhua qhov tuab lub sij hawm. Yog peb yuav nrug Tswv Yexus moog tag tag, tshem peb tug kheej tawm ntawm lub nplaj teb, tawm ntawm tuab neeg, ca Tswv Yexus lug tswj lug kaav peb lub sab lub plawv. Nwg moog qhov twg peb moog qhov ntawd, nwg nyob qhov twg peb nyob qhov ntawd. Peb caum Tswv Yexus qaab tam kws Tswv Yexus nyob ntawd puab nrug tau nwg, vim nwg tseem yog neeg nqaj neeg tawv muaj lub cev ntaaj sib ntsug. Tab sis nwg nuav, nwg yog ntsuj plig xwb, nwg nyob huv tuab neeg lub sab lub plawv. Nwg yog tug kws tswj hab kaav txhua tsaav txhua yaam yog. Es yog peb yuav nrug Tswv Yexus moog, nwg nyob qhov twg peb yuav nyob qhov ntawd. Thaum peb tseem caj nuav los nwg tub nyob huv peb lawm. Nwg hab peb tub txuas hab koom ib txuj sa lawm. Yog txuj sa caj, tsis yog txuj sa tuag. Thaum yug tso lub nplaj teb nuav, ces nqaj dlaim tawv tuag, tab sis tug ntsuj tug plwg tsis tuag, txhaj yuav nrug tau Tswv Yexus moog tag tag. Yexus teb tug ntawd has tas, txawm yog maav los muaj qhov nkaum, hab noog los muaj zeg, tab sis tuab neeg Leej Tub tsis muaj lub chaw pw. Peb puas tau khwv le Tswv Yexus khwv? Peb puas tau ua le Tswv Yexus ua? Tej miv nag miv noog nruab hnub, peb pum yaa rau ub rau nuav, peb pum noog yaa, peb pum nquab yaa, peb pum nag ncuav dlha, peb pum tej muas lwj, tab sis peb tsis pum puab lub chaw. Puab yeej muaj ib lub chaw. Tab sis Tswv Yexus, naj nub nuav nwg ua num khwv kawg le, tsis yog tsis khwv. Tswv Yexus naj nub lug khob koj hab kuv peb lub qhov rooj sab, saib leej twg yuav qheb rau Tswv Yexus lug nyob lug tswj hab lug kaav. Leej twg yuav txaus sab lug ua Tswv Yexus teej, Tswv Yexus tug tag tag. Muaj dlua ib tug kws yog ib tug thwj tim has tas, Tug Tswv, thov ca kuv moog log kuv txiv tsaav, kuv maam le nrug koj moog. Ntau zag nyob rau nub kws pe hawm Vaajtswv, los yog lub sij hawm moog ua Vaajtswv dlej num na yom, mas peb muab tug tuag ntawd saib muaj nqes, saib hlub dlua le kws Tswv Yexus teg dlej num. Ntau zag nub vas thiv kws moog pe hawm Vaajtswv, peb tseem muab coj moog ua rau tuab neeg nplaj teb yom. Tug yawm nuav, nwg tseem xaav has tas tseem tshuav lub sij hawm tog nwg, es nwg yuav moog faus tug tuag taag, nwg maam lug caum Tswv Yexus qaab. Nwg tsis to taub, nwg tsis paub. Tug kws muaj nqes yog tug kws tseem caj sa muaj sa. Tug nuav, vim teg dlej num hov yuav muab nwg khuab ca, nwg yuav caum tsis tau Tswv Yexus qaab. Naj nub nuav peb los yeej tuaj yaam nkaus yom. Muaj coob leej ntau tug yeej hnov txuj moo zoo, tab sis tshuav nam tshuav txiv puab has tas, yog koj yuav mus lawb dlaab, koj yuav mus ntseeg kev cai tshab, kuv qha rau peb os. Tswv Yexus tsis yog tug tshab, tsis yog tug Vaajtswv nyuam qhuav tshwm. Tswv Yexus yog lub hauv paug, yog qhov pib, yog qhov kawg. Tab sis Moob tsis paub, es Moob has tas kev ntseeg Vaajtswv, kev ntseeg Yexus yog tshab tshab xwb. Yog kev cai nyob rua cov tuab neeg tawv dlawb, yog kev ntseeg nyob rua cov tuab neeg tawv dlawb xwb. Kev kws Moob ib txwm ua pe dlaab pe mlom, ua dlaab ua qhua, yog qhov qub no na. Yog puj koob yawm txiv ib txwm ua lug, Moob ntseeg le hov. Yog ntawm Moob ces yeej yog tag, vim Moob muab Tswv Yexus txuj kev cai, txuj lug tso pov tseg lawm. Es Moob ncaim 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 ces Moob ca le lug xyaw rua ntau haiv tuab neeg los ua le caag ces Moob ca le khaws ua nuav khaws ua hov ces Moob ca le muab Tswv Yexus txuj kws yog txuj pib muab tso pov tseg, muab lug ntseeg qhov ntawd ces Moob has tas qhov ntawd txhaj yog qhov yog xwb. Hua kev lawb dlaab kev ntseeg Yexus yog qhov tshab xwb, Moob qhov yog qhov qub kuas tsis yog na. Kev ntseeg Yexus yog qhov qub, kev cai dlaab qhua, kev ua neeb ua yaig, kev ua rua dlaab noj dlaab haus, kev pe dlaab pe mlom yog qhov tshab, qhov ntawd tsis yog qhov qub. Vim tug Vaajtswv kws tsim lub nplaj teb tsim kuv tsim koj, tug Vaajtswv ntawd yog tug Vaajtswv tseeb, tug Vaajtswv dlawb huv, tug Vaajtswv ncaaj nceeg, yog tug Vaajtswv kws tsis tuag, yog tug Vaajtswv tsis tsaug zug, yog tug Vaajtswv kws muaj sa nyob. Ho Moob cov vaajtswv yog cov vaajtswv cuav, cov vaajtswv kws quab yuam kuas luag ua rua noj rua haus xwb, yeej tsis hlub tsis pub dlawb le. Mas Moob to taub yuam kev le hov, ntau zag tej tub tej ki yuav lug ntseeg Vaajtswv. Nam txiv has tas, yog mej yuav moog lawb dlaab yuav ntseeg Vaajtswv no ces mej muab peb tua, mej muab peb log taag mej le moog. Es yuav tog muab nam muab txiv log taag es maam le lug ntseeg Vaajtswv. Qee tug tub ntxhais Vaajtswv hu lub qhov muag pum kev lub qhov ntsej nov lug, ca le lug ntseeg Vaajtswv lug txais yuav Tswv Yexus. Ces nam hab txiv ca le muab laij tawm, tsis pub nyob huv vaj huv tsev, tsis pub nyob huv zej huv zog. Muaj tej tug muab laij tawm pov tom kev, muaj tej tug muab laij mus nyob haav zoov haav tsuag, muaj tej tug tub tej tug ntxhais, nam txiv muab ntaus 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 tshuav txuj sa xwb los nws yeej lug, nws yeej tsis thim rov qaab le lawm. Mas peb yuav nrug Tswv Yexus moog, tsis xob tog muab peb nam peb txiv log taag, tog kom peb nam peb txiv tuag peb maam le lug. Xyov peb yog tug kws yuav tuag ua ntej los nam txiv yuav tuag ua ntej. Xob tog lub sij hawm tsis tog kuv tsis tog koj na. Tug yaim nuav, Tswv Yexus hu nws, nws tseem tas tog ca nws moog log nws txiv taag nws maam nrug Tswv Yexus moog. Tswv Yexus puas tog nws? Tswv Yexus tsis tog na. Tsis tog, vim nws tsis muaj txuj kev ntshaw, vim nws yog tug kws raug caw, raug hu xwb, tab sis tsis yog tug kws Tswv Yexus xaiv. Yexus teb has tas, koj ca le nrug kuv moog ca cov tuag log puab tug tuag. Tom qab ntawd Yexus nce moog rua huv lub nkoj, hab nwg cov thwj tim nrug nwg moog. Tam sim ntawd txawm muaj cua dlaaj cua dlub hlub heev ntsawj, hlub heev ntsawj dlej ndlaag lug ntaus lub nkoj ua rua lub nkoj tub yuav tog. Tab sis thaum ntawd Yexus pw tsaug zug lawm. Cov thwj tim txawm moog tsaa Yexus has tas, Tug Tswv, thov koj paab peb, peb tub yuav tuag. Yexus teb has tas, Ua le caag mej yuav ntshai ua luaj? Ua le caag mej kev ntseeg yuav tsawg ua luaj? Yexus txawm sawv tseeg lug txwv cua hab dlej, cua txawm tu hab dlej tsi ndlaag lawm. Cov thwj tim xaav tsi thoob le, puab si tham has tas, Tug nuav yog leej twg? Ua le caag cua hab dlej tso noog nwg lug? Peb rov qaab moog tshawb saib yog Tswv Yexus txuj lug nuav qha le caag tag. Tom qaab ntawd Yexus nce moog rau huv lub nkoj hab nwg cov thwj tim nrug nwg moog. Taam sim ntawd txawm muaj cua dlaaj cua dlub hlub heev ntsawj dlej ndlaag lug ntaus lub nkoj ua rua lub nkoj yuav tog. Peb txuj kev ntseeg, kev ua dlej num, raug luag tshev, raug luag txob, raug luag thuaj, raug luag has, thaum kws peb taab tom ua Tswv Yexus teg dlej num ntaag, raug ib yaam le ntawd ntaag. Teeb meem, kev nyuaj sab ntxhuv plawv, kev mob nkeeg, kev tsi sib hum xeeb, peb txug tej cua dlaaj cua dlub lug ntsawj, kev nyuaj sab lug raug rua peb coob leej ntau tug ntaag. Puab nrug Tswv Yexus ua ke ntev npaum hov los puab tseem tsi paub tseeb hab. Peb tuaj sib koom ua ke kawm Vaajtswv txuj lug, tej tug twb tuaj ze ib xyoos, tej tug tshaaj ib xyoos, tej tug tuaj hli puav, los yog peb tsi nyob rua huv Tswv Yexus. Thaum cua dlaaj cua dlub ntsawj dlej nphau lug, ua tuab yaam nkaus hab, tuab yaam nkaus le puab ua nuav yog txuj kev sim sab ntaag. Txuj kev sim sab. Qhov lug raug rua Tswv Yexus hab nwg cov thwj tim tsi yog Tswv Yexus tsi paub, Tswv Yexus yeej paub. Ca lug raug saib puab yuav sawv khov kho los puab yuav mus luas yuav qaug ntawg. Tswv Yexus paub kawg. Ntau zag peb has tas peb ntseeg Yexus, thaum teeb meem tuaj peb yuav sawv khov kho los peb yuav qaug, Tswv Yexus paub kawg. Txhob xaav has tas txhua yaam kws lug raug rua Vaajtswv cov miv nyuas Vaajtswv tsi paub. Vaajtswv paub kawg. Tab sis Vaajtswv tos ntsoov saib peb puas muaj txuj kev ca sab, peb puas ntseeg tag tag, peb puas vaam khom Tswv Yexus. Yog peb ntseeg tag tag, peb ca sab, peb vaam khom Tswv Yexus, yog tug kws yuav paab peb, tug kws yuav tsaa peb sawv, ces nwg yuav tuaj peb tog, peb yuav kov yeej. Mej xaav has tas yog mej nyob huv ib lub nkoj yom, nyob huv lub nkoj, cov nkoj luj luj tsi ua caag, tab sis yog cov nkoj miv ces koj yeej pum dlej. Cov nkoj kws tsi yog muaj lub tshuab coj na, es tuab neeg txhais teg has na yom, los yog cov nkoj muaj lub tshuab los yog cov nyuas nkoj miv miv aiv mas koj nyob huv lub nkoj mas zoo le nwg yuav ntxeev tod yuav ntxeev tod, koj yeej cev koj ob txhais teg kov dlej moog moog lug lug tau le, yeej tau na. Hos txawm yog cov nkoj luj luj es koj nyob rua huv es naag tsi ntub tshaav tsi kub na yom. Muaj ib zag peb nyob lub nkoj ntawd hla ntawm Milwaukee moog rua sab Michigan, cua ntsawj mas dlej ndlaag ti nkaus cov qhov rais. Cov tuab neeg huv mas moog kev txhaav nroj txhaav nreeg huv lub nkoj hab, tuab neeg mas ntuav rua ub rua nuav, mas ua rua yug lub sab lub plawv mas puag rug. Tam sim nuav Vaajtswv cov miv nyuas taab tom nyob rua huv lub nkoj, nyob rua tom plawv dlej, cua taab tom ntsawj. Thaum cua ntsawj le ntawd lawm, moog tsi tug, moog tsi zoo, siv lub sij hawm maj maam moog, maj maam moog, maam le moog txug tim ntug. Peb txuj kev ntseeg yuav moog nyob Vaajtswv lub teb chaws tuab yaam nkaus le ntawd. Peb nyob huv lub nkoj, peb taab tom moog ntaag, muaj cua dlaaj cua dlub ntsawj lub nkoj, muaj dlej ndlaag lug, peb txuj kev ntseeg tuav kuam ruaj ruaj. Sov cua dlaaj cua dlub yuav ntsawj pes tsawg zag, yuav ntsawj sab twg tuaj, dlej yuav ndlas npaum li cas, lub nkoj ntawd puas yuav ruaj puas yuav khov. Peb yog tus txua lub nkoj ntawd, yog peb tsis txua zoo, thaum cua dlaaj cua dlub ntsawj hab ntsawj ntsawj hab ntsawj, lub nkoj yuav tawg taag, tes yug yuav poob yuav raug kev pluj kev tuag yog. Peb txuj kev ntseeg, yog peb ntseeg Yexus peb tsis tuav ruaj ruaj, thaum kawg dlaab Ntxwg Nyoog yuav chua tau txuj kev ntseeg. Thaum peb tog, yog thaum kws peb tuag yuav mus nyob rau huv dlaab teb dlaab chaw ntaag. Peb taab tom txhua leej txhua tus taab tom nyob rau huv lub nkoj, cua taab tom ntsawj. Peb paub has tas thaum Mauxes txua tau lub nkoj puab mus rau huv nkoj, Vaajtswv kaw lub qhov rooj. Cov nyob huv dlim, txawm cua yuav ntsawj, dlej yuav muab lub nkoj ntawd nqaa sab npaum le caag los puab tsis muaj ib tug tuag, vim Vaajtswv yog tug kws tuav lawm na yog. Cov nyob sab nrau yog cov kws tuag taag nrho tsis seem ib tug. Tsaj txhu, nag noog, nroj tsuag, xyoob ntoo, tuab neeg, lub nplaj teb nuav tsis tshuav le, tshuav Nau-es tsev neeg yim leej xwb na. Tam sim no peb nyob rau huv lub nkoj, kev sim sab, kev dlaag ntxag, taab tom lug lauj lug rhuav, kom lub nkoj ntawd nplaam tawg puam tsuaj puag ntsoog, ces yug tug ntsuj tug plig yuav tau pluj tau tuag mus nyob rau huv ntuj tawg. Ca Tswv Yexus ua tug paab tswj, Tswv Yexus ua tug lug txwv cov cua ntawd. Nub no peb puas tso cai Tswv Yexus lug txwv cov cua ntawd kom tug? Tswv Yexus lug tua tej kev sim sab, kev dlaag ntxag, kev raug luag txob luag thuaj, kev ab lam. Cov kws nyob tim nuav nyob ntuj qub qaab, luag tshev cov kws yug huv Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv heev, puab ntxub heev le. Puab tub tsis kaam lug txais yuav, nov xwb puab tub ntxub puab tub thuaj lawm na. Es ca Tswv Yexus lug ua tug tswv tswj hab kaav hab tuav lub nkoj ntawd. Tswv Yexus nqaa hlo xwb coj mus txug lawm. Peb yuav mus txug Vaajtswv lub teb chaws, yog Tswv Yexus coj peb txhaj txug na. Es kom peb to taub na, kev ntseeg Vaajtswv tsis yooj yim, kev ua Vaajtswv dlej num tsis yooj yim le na. Yog peb ntseeg Vaajtswv tsis muaj teeb meem, tsis muaj dab tsi le, tsis muaj kev sim sab, tsis muaj kev dlaag ntxag le, txuj kev ntseeg ntawd puas tseeb? Yog peb ua Vaajtswv dlej num es luag nyam nyam peb, luag qhuas qhuas peb xwb, tes dlej num ntawd puas tseeb? Peb txhua tug yeej yuav raug, koj hab kuv yuav raug, tab sis ua lub sab ntev, ca Tswv Yexus ua tug tshem txhua yaam, ca Tswv Yexus ua tug nqaa yug, yug txhaj yuav tsis nplam. Tam sim ntawd, tab sis thaum ntawd Yexus pw tsaug zug lawm. Cov thwj tim txawm moog tsaa Yexus has tas, Tug Tswv, thov koj paab peb, peb tub yuav tuag. Tam sim nuav peb puas thov tas, Tug Tswv, thov koj paab peb, peb tub yuav tuag? Ntau zag peb thov nrug lub kua muag, peb quaj heev. Tswv Yexus paub kawg. Tej ntawd tej kev sim sab miv miv xwb, Tswv Yexus nwg txuj lug has tas nwg yuav tsis muab dlhau qhov kws peb yuav uv tsis taug, peb yuav nyaj tsis taug. Kom peb ua lub sab ntev os, me ntsis xwb ces tej ntawd tub yuav dlhau taag moog os. Yog peb ua lub sab ntev taug, peb txhaj yuav mus txais tau txuj koob txuj moov kws Tswv Yexus npaaj ca rau kuv hab rau koj lawm. Vim peb nyob lub nplaj teb no, nwg nyob ib plag xwb, nwg tsis nyob ib txhis. Nwg tsis nyob ib txhis, es kom peb ua lub sab ntev. Yexus teb has tas, Ua le caag mej yuav ntshai ua luaj? Naj nub no peb hais kawg, ua le caag mej kev ntseeg yuav tsawg ua luaj? Yexus txawm sawv tseeg lug txwv cua hab dlej, cua txawm tug hab dlej tsis ndlaas lawm. Nub no peb puas nqua hu kuas thov kuas Tswv Yexus lug txwv tej cua dlaaj cua dlub kws ntsawj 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 es peb yuav nplaam yuav nplaam yuav nplaam le yog? Mej tsis tau sim, mej tsis paub. Mej moog nyob thaum ib lub nyoob hoom nwg nreg os, es nwg tiv cav es nwg nrov heev heev, es nwg siv siv zug ntsawj na. Mej moog sawv tom qab nwg tug ko tw mas mej nov zoo le kws mej yuav yaa yuav yaa yuav yaa le na. Tam sim no peb taab tom nyob rau qhov hov na. Cov thwj tim xav tsis thoob li, puab sis tham has tas tug nuav yog leej twg, ua le caag cua hab dlej tsuas noog nwg lug. Naj nub nua peb puas xav thoob, peb puas paub has tas Tswv Yexus yog leej twg? Ua caag peb raug ntawm nqaj tawv xwb es Tswv Yexus ho paab tau peb, Tswv Yexus ho tshem tau tej kws lug raug rau peb? Peb txuj kev ntseeg yog txuj kev ntseeg kws ntseeg ruaj ruaj, ntseeg tub tub, ntseeg khov khov, ntseeg tag tag, ntseeg tag tag. Los peb txuj kev ntseeg yog txuj kws ib plag ntseeg ib plag tsis ntseeg, ib plag ca sab ib plag tsis ca sab. Peb txuj kev ntseeg yog txuj twg? Nub nua peb nov Vaajtswv txuj lug nuav qha rua kuv, qha rua koj le nuav lawm. Peb yuav ntseeg tes ca le ntseeg xwb, peb yuav ua tes ca le ua xwb. Tsis xob ua xyem xyav es thaum cua dlaaj cua dlub lug ntsawj tes yuav muab yug ntsawj yaa plawg, yuav tso plhuav yug txuj kev ntseeg tseg, yuav tsis kaam yuav txuj kev ntseeg tseeb ntawd lug nyob rua huv yug ntxiv lawm. Peb yog leej twg hab peb yog tug twg? Thaum tej lub sij hawm zoo le nuav, peb paub has tas Tswv Yexus yog lub nkoj kws yuav coj peb hlaa dlhau tej nplaim suav tawg kws cig hlub hlub ntawd. Tswv Yexus yog tug kws yuav coj peb hlaa dlhau tug nplaim tawg, lub haav suav tawg kws yog lub ntuj tawg mus rua Vaajtswv lub teb chaws. Dlhau ntawm Tswv Yexus tsis muaj leej twg le lawm. Lug ntawm txuj kev yuav tau ua lub sab luj sab ntev sab dlaav xwb, peb txhaj yuav dlhau taug mus nyob Vaajtswv lub teb chaws. Ncu ntsoov, lub sij hawm kws Tswv Yexus cov thwj tim raug ntawd Tswv Yexus pw tsaug zug huv qaab nkoj. Nub nua koj hab kuv raug Tswv Yexus puas pw tsaug zug? Tswv Yexus puas tso peb tseg lawm? Tswv Yexus puas tuav peb teg lawm? Tswv Yexus puas hlub peb lawm? Tswv Yexus puas yuav coj peb taug nws txuj kev lawm? Tswv Yexus yog Tswv Yexus tug qub. Txawm peb puj koob yawm koob yuav tuag pes tsawg txheej pes tsawg tas, Tswv Yexus yeej tsis nyob Tswv Yexus le qub le. Tswv Yexus yog tug kws tsis txawj tuag. Yog peb tso sab, peb ruaj sab rua Tswv Yexus lawm, nws yog tug kws yuav coj peb hlaa kuas dlhau ntaag. Txawm yog yuav muaj dab tsi los tuav peb txuj kev ntseeg kom ruaj ruaj moog txug nub kws peb txuj sa tu peb cev nqaij dlaim tawv, moog pw qhov hleb qhov ntxa, moog pw huv luaj huv aav lawm peb txhaj dlim. Yog peb mus txug ib nraab xwb, peb tso lawm, peb yuav tsis dlim. Lub paag hav txwv ntawd luj le luj, yug yog lub nkoj ntawd ntaag, taab tom kiv tom plawv dlej. Leej twg yuav tuaj cawm peb? Leej twg yuav tuaj tso peb? Tswv Yexus txhaj yog tug kws yuav nqaa hlo tau peb tawm xwb. Tam sim no peb coob leej ntau tug taab tom poob rua tom plawv hav txwv lawm ntaag, tawm tsis tau lug. Tsis muaj leej twg tuaj paab tuaj nqaa, tshuav Tswv Yexus txhaj yuav cev hlo nws txhais tes lug cug kag yug tawm plawg huv lub paag hav txwv ntawd xwb. Tshuav Tswv Yexus tuab leeg txhaj yog tug yuav tso tau peb dlim ntawm tej teeb meem kws peb raug, tej kev nyuaj sab, tej kev mob nkeeg, kev plag pluag, kev plaub kev ntug, kev tsis hum xeeb, kev txaug kev txhum, kev phem kev qas. Tswv Yexus yog tug kws yuav nqaa peb tawm huv lub nplaj teb no moog xwb, tsis muaj leej twg. Lub nplaj teb yuav raug kub raug hlawv. Tuab neeg lub sab lub plawv kws yog qhov chaw Vaj Ntsuj Plig nyob los yuav raug kub raug hlawv nrug lub nplaj teb tuab yaam nkaus. Yog peb tsis ca Tswv Yexus ua tug lug cawm lug paab peb, peb yuav tsis dlim tuab yaam nkaus le hab. Ua Vaajtswv tsaug rua Vaajtswv txuj lug nub nua, peb tsis kawm ntau, peb kawm miv miv le nuav xwb, mej maam coj moog xaav, coj moog ntsuag ntawm mej tug kheej. Yog peb kawm ntau ntau peb yuav ncu tsis tau yom, ces ca peb kawm tsawg tsawg peb txhaj le ncu tau kom ruaj kom meej. Es ua ntej peb yuav tawm qhov nuav, kuv tso txuj nkauj nuav rua peb noog ua ke tso. Saib nws qha rua peb has tas lub nplaj teb nuav yuav zoo le caag yom. Peb noog txuj nkauj nuav taag kuv mam li xaus, txhob rawm has lug na. tsoom mog txhua leej txhua tus nyob rau hauv lub qab ntuj. Lub nplaj teb peb yuav nyob tsis ntev, lub nplaj teb tus tsis yog peb vaj peb tsev. Nplaj teb no yog peb lub chaw tuaj ua qhua nyob ib vuag dlua. Nplaj teb no tsis rau vim yuav rau quas tsuj. Koj Hmoob cas li tej rog lus, Tswv Yexus moo npaj lub cev tshaib ntuj rau txhua tus kwv tij rog lus. Lub nplaj teb kws peb nyob ntawm no, muaj ib hnub yuav rau quas tsuj. Vim neeg nplaj teb tau yuav kev moo ua ntxwg nyoog qhib. Lub nplaj teb rau puas tsuaj puas ntsoog twb yog vim tag ntxwg nyoog. Yuav moo lub sab, yuav moo lub plawv, kuv Hmoob nyob ntxwg nyoog lub teb chaws, Hmoob tsis paub tas muaj ib tug cawm tus ntawd yog Tswv Yexus, Vaajtswv tus Tswv Yexus leej tub kws nwg hlub. Hmoob txhua tus, Hmoob txhua tus, mej tsis pub Vaajtswv tus yawg sab txuj kev hlub kws nwg hlub, hlub Hmoob, hlub Hmoob, hlub hlub, txhaj cov Hmoob tuaj nyob lub teb chaws npaj meej, puab Hmoob tib dleeg mus txog lub nrag tus cawm seej. Moo moo moo, yuav kev, yuav kev, yuav kev moo dlig dlig. Tswv Yexus cov Hmoob rog lug tsev, mus txog tsev ntuj los muaj tes muaj chaw, mus tsis muaj dlaim av nrug luag kawg, mus tsis muaj tes muaj tus tswv tes khav nchaw nyob rau lub qab ntuj. Kuv Hmoob, kuv Hmoob txhua sab mus txog teb lub Yexus, Tswv Yexus, Tswv Yexus tus hlub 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 hlub. Haleluyas, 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 Tswv Yexus hlub tag tag, Tswv Yexus hlub tag tag, Tswv Yexus txhaj qhab lub tseem ncaj lub tseem ntsa, kuv Hmoob lub nrhab lub nrhab, Hmoob txhaj yuav tau txhua sab. Tswv Yexus hlub hlub, ib txwm hlub hlub Hmoob, hlub Hmoob, hlub Hmoob, hlub Hmoob, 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 Hmoob. Tswv Yexus hlub hlub, Tswv Yexus txhaj txav tseg tau rau Ntxwg Nyoog. Hmoob nyob rau Ntxwg Nyoog ntej, Ntxwg Nyoog chaw, qhov chaw txog txog txom nyem txom nyem. Ntxwg Nyoog phem Ntxwg Nyoog phem, Ntxwg Nyoog lub dlaab, Ntxwg Nyoog lub ntxa, tag kuv hmoob rau Ntxwg Nyoog, hmoob nyob rau Ntxwg Nyoog lub teb lub chaw, twb yog plai tag plai tag. Ntxwg Nyoog tseg lug tseg lug hmoob tug ntsug, Ntxwg Nyoog tseg kiag tseg kiag txug hmoob tug plig. Ntxwg Nyoog txav lub dlaab lub cua lub khi, Ntxwg Nyoog li has li has, Ntxwg Nyoog lub dlaab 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 dlaab, ua rau hmoob lub sab xyiv fab, tsis tas lub txaj yuav, Tswv Yexus yog tus pab. Ntxwg Nyoog lub sab phem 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 phem, Ntxwg Nyoog ntxhab lub ntxa hmoob yuam kev, Ntxwg Nyoog ua hmoob lub sab ruj ruj ruj, hmoob ntxhab tsis kam rau lub cuj cuj, cuj Tswv Yexus kom hmoob tus plig tus ntsug, rig kev plub kev tuag, tsis tau hmoob nyob ntuj tag, lub paab hav txwv kuj hlau. Ntxwg Nyoog phem Ntxwg Nyoog dlaab, Ntxwg Nyoog li has li has li has, lub ntxa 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 ntxa, hu yus hu yus, kom hmoob tus ntsug tus plig txav rau puag tsuag puag tsuag, yog